الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абула буго: «وإذ أخذ الله ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله». Ай ТӀадегӀанав Аллагьас Бану Исраилалъухъа къотӀи босана ТӀадегӀанав Аллагьасе гуреб цогияб жоялъе лагълъи гьабунгутӀизе. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас гӀакъидаялъул бицун хадусала абула буго: «وبالوالدين إحسانا», ай эбел-инсуе лъикӀлъи гьабеянги абун къотӀи босана дозухъа. Эбел-инсуда хадуб лъикӀлъи гьабеян абун амру гьабула буго ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб аяталда: «وذي القربى», ай гӀагарлъиялъеги. Ай тӀоцебе гӀакъида рехсана, хадуб эбел-инсул хӀурмат гьаби рехсана, щайгурунани эбел-эмен ругелъул бищунго цересеб гӀагарлъи, эбел-инсуда хадуб хутӀараб гӀагарлъиги рехсана. Гьелцингиги имамун Нававияс, рахӀимагьуллагьас, абула буго: гьеле гьел нилъеца лъикӀлъи гьабизе кколел, нилъеца щвезаризе кколел гӀагарлъиялдасан ккола нилъер эбел-инсул ваца-яцал, нилъер эбел-эмен, гьезул кӀудиял ургул гьедин тӀаде щвезегӀан. Амма гӀагарлъи щвезабиялдасан кколаро яцгӀалгун кӀалъай, ялъунани гьелгун гаргадиялда рукӀин. Щайгурунани яцгӀал гьел гӀагарлъиялде жанире кколарила абула буго имаму Нававияс, щайгурунани гӀагарлъиялде жанире кколела нилъеца рачине бегьуларел гӀадамал. ТӀадегӀанав Аллагьасги абула буго хӀадису къудсиялда: «أنا الله», ай дун вугела Аллагь, дица гӀагарлъиги дирго цӀаралдасан къватӀибе бахъараб бугела. Гьелцинги ТӀадегӀанав Аллагьасул цӀаралда хурхараб буго гӀагарлъи. Гьелцинги ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «Гьеб гӀагарлъи щвезабурав чи дица щвезавилела, гьеб гӀагарлъи къотӀизабурав чи дицаги къотӀизавилела». Ай Аллагьасул рахӀматалдасан довегӀан къалела гьев. Гьелцингиги ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналдаги гӀемерал мунагьал хъван руго, амма нагӀана кьурал мунагьал дагьал дурунани гьечӀо. ГӀагарлъи къотӀизабиги буго ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жадае нагӀана кьурал мунагьалдасан. Ай ТӀадегӀанав Аллагьасул нагӀана щола гӀагарлъи къотӀизабурав чиясеги. Щайгурун ТӀадегӀанав Аллагьас аяталда жаниб абула буго: ракьалда тӀад фасалъи гьабиги, гӀагарлъи къотӀизабиги. Хадуб абула буго: гьезие бугела ТӀадегӀанав Аллагьасул нагӀана. Ай ракьалда тӀад фасалъи гьабиялда релълъенабула буго гӀагарлъи къотӀизаби ТӀадегӀанав Аллагьас. Хадуб гьезиеги нагӀана мустахӀикълъула буго. Гьелцинги гӀагарлъи тӀезабиялдалъун нагӀанаги мустахӀикълъула гьеб гӀагарлъи тӀезабулев чиясе. Гьелцингиги Абу Заррица, радияллагьу гӀангьуяс, абула буго: «Дие васият гьабунела дир гьудулас, ай аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀакъаб рагӀи абизе кив вугонаниги. ГӀагарлъиги щвезабизе, гӀагарлъиялъ гӀагарлъи тӀезабула бугонаниги. Ай дир гӀагарлъиялъ гӀагарлъи гьабула гьечӀонани, дица дозие гӀагарлъи гьабизе кколел». Гьелцингиги гӀагарлъи щвезаби аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, гьеб бугела гӀумруги цӀикӀкӀунеб жо, гьединго инсанасул ризкъиги цӀикӀкӀунеб жо. ГӀагарлъи щвезабунгутӀи буго гьесул гӀумруги дагьлъулеб, гьесул боцӀи-малги дагьлъиялъул сабаблъун букӀунеб жо. Цо-цояс абизе бегьула, гӀагарлъи тӀезабулев чи вугела гӀемераб боцӀиги бугев, гӀемераб заманалъги гӀумру гьабула вугела досила абизе бегьула цо-цояца. ГӀалимзабаца гьелъие жавабги кьун абула буго, доб гӀагарлъи тӀезабулеб жадахъ гӀарац бугел гӀадамазул дозул боцӀуда баракат букӀунарел. ГӀумру халалъанани доб гӀагарлъи тӀезабурал гӀадамазул дозул гӀумруялдаги баракат букӀунарел. Гьелцингиги гӀагарлъи щвезабурасул боцӀиялда дагьаб бугонаниги баракатги букӀунела, досул гӀумруялда дагьаб бугонани долдаги баракат букӀунела абула буго. Гьелцинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, хӀадис нилъеда кинадаго лъала: Къиямасеб къоялъ жинде бищунго гӀагардегӀанав вукӀине вугила жиндир бищунго лъикӀаб поведение бугев. Жиндир бищунго лъикӀаб ахлакъ бугев чи вукӀине вугила жинде бищунго гӀагардегӀанавила абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, цоги хӀадисалда абула буго, бищунго лъикӀаб поведение дуниялалдаги ахираталдаги гьеб бугила гӀагарлъи щвезаби. Ай, гӀагарлъи щвезабулел гӀадамал аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасде, бищунго гӀагардегӀан рукӀунел руго къиямасеб къоялъги цингиги. Гьелцингиги цо асхӀаб вачӀуна аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, цингиги абула: «Я Расулаллагь, тӀовитӀе дун алжаналде кколеб жоялде. Ай, щиб жо гьабунани дун алжаналде уне? Дида малъе гӀамал, дица гьеб гьабиялдалъун дун алжаналде уне». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула досде: «Дуца гӀицӀго ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀибадат гьабе, гӀахьал чиги кквечӀого. Дуца какги бае, фаризаяб какги, дуца закатги бахъе». Хадуб ункъабизе абула, дуца гӀагарлъиги щвезабе. Ай, гӀагарлъи щвезаби рикӀкӀуна буго инсан алжаналде жаниве лъугьунеб жо. Гьелъ абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гӀагарлъи къотӀизабурав чи алжаналде лъугьунарила. Ай, алжаналде лъугьунарила абураб жоялъул магӀна гьечӀо гьев кафурлъулила абураб жо. Гьелъул магӀна буго, гӀагарлъи тӀезабурав чи жужахӀалъув вукӀуна гӀемераб заманалда. Гьелцингиги абула буго имам КъуртӀубиясги, имам Къади ГӀиялдицаги абула буго, киналниги гӀалимзабаца цо кӀалго абуна, гӀагарлъи тӀезаби буго кӀудияб мунагь, гӀагарлъи щвезабиги буго щивав бусурманав чиясда тӀадаб жо. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абула буго: «ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب». ЛъикӀлъи гьечӀела абула буго. Ай, жинда жаниб кинабниги лъикӀлъи бугеб жо гьечӀела абула буго, машрикъалъул рахъалъе или магърибалъул рахъалъе мун валагьи. «ولكن البر», амма лъикӀлъи бугела кинабниги, «من آمن بالله», Аллагьасде иман лъеялдаги, «وملائكته», Аллагьасул малаикзабазда иман лъеялдаги, Аллагьасде иман лъеялдаги, «وبالآخرة», къиямасеб къоялда иман лъеялдаги, «والملائكة», малаикзабазда иман лъеялдаги, «والنبيين», аварагзабазда иман лъеялдаги. Хадуб, гьелда хадуб, иман лъеялда хадуб, ТӀадегӀанав Аллагьас эбел-инсул хӀурмат гьабиги рехсола буго, эбел-инсул хӀурмат гьабиялда хадуб абула буго гӀагарлъи щвезабиги. Гьелцингиги нилъеца кьолеб боцӀи-мал садакъаялъ кьеялъул хӀакъалъулъ бицунеб мехалъги ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, нужеца гьеб садакъа кье эбел-инсуе, хадуб абула буго гӀагарлъиялъе, гӀагарлъиялда хадуб гуронани ятимав чи рехсолаги гьечӀо. Ятимчиги мискинчиги гӀагарлъиялда хадур рехсола вуго боцӀи кьеялъ. Гьелъ абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дуца цонигиясе кьураб садакъа гьеб бугела цо садакъа, дуца гӀагарлъиялъе кьураб садакъа гьеб бугела кӀиго садакъа. Цо бугунани садакъа, кӀиго бугунани гӀагарлъи хурхинаби. Аварагасго, гӀалайгьиссалату вассаламасго, вачӀуна цо асхӀаб: «Я Расулаллагь, дица дирго гӀагарлъи щвезабула бугела», – абула. «Ну дица кигӀан щвезе гьабунаниги, гьез дидехун квешаб гӀамал гьабула бугел. Ай, къотӀизабула бугела гьез гӀагарлъи». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Мун гьедин вугогӀан заманалъ ТӀадегӀанав Аллагьас дуе квер бакъулила». Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас дуе квер бакъула букӀуна, доз гӀагарлъи щвезабичӀонаниги, дуца гӀагарлъиги щвезаби. ГӀагарлъи щвезабиги букӀуна батӀи-батӀияб къагӀидаялда. ТӀоцебе жиндирго гӀагарав чиясе боцӀи-мал къваригӀун бугонани, цӀакъго дов хӀажатавги вугонани долде, цогияв гӀагарав чиясухъ гьеб гӀарацги бугонани, гьесда тӀадаб буго гьеб гӀарац досие кьез. Гьеб гӀарац, дов хӀажалъараб гӀарац, жиндиегоги хӀажат гьечӀеб, доб досие кьечӀонани мунагьалде кколела абула буго цо-цо гӀалимзабаца. Гьелцингиги гӀагарлъи щвезаби ккола жиндирго гӀагарав чиясе къваригӀараб жоялдалъун досие кумек гьаби. Щибниги къваригӀараб жо гьечӀонани, салам кьей, досул ахӀвал-хӀал цӀехей, унтун вугонани досухъе ваккизе ин, хванани дов вукъизе ин, гьел киналниги ккола гӀагарлъи щвезабиялдасан. ХӀатта пуланав чи хванани, ГӀагарлъи щвезеялдасан ккола досул наслабигун лъикӀ вукӀин. Ай кинаб рахъалъан бугонаниги, нилъеца гӀагарлъиялда тӀадчӀей гьабунани, гьелда жаниб буго инсанасе дуниялалдаги ахираталдаги талихӀ букӀин. МугӀавия, радияллагьу гӀангьу, бусурбабазул ханлъун вугеб мехалъ, цо чи вачӀуна нуцӀикӀалтӀи. Ай, МугӀавиятил заманалда МугӀавия вуго бищунго цеве нуцӀикӀалтӀа чи тарав чи, изну босичӀого жаниве гӀадан виччачӀого вукӀин. Долъул гӀиллаги букӀана МугӀавиятиде тӀаде хаварижал рачӀун, МугӀавия чӀвазехъина хаварижаца вукӀана, гьелцинги МугӀавияца хӀажибал тана дора. Ай, дола цеве вугев хӀажибасде абула вачӀарав чияс, МугӀавиятида абейила, гьаниве вачӀун вугила дур вац. Гьебмехалъ дов хӀажиб МугӀавиятиде аскӀовеги вачӀун абула, дур вац вачӀун вугила гьодове кӀалтӀе. Гьебмехалъ МугӀавиятица гьикъула, Язидищ гьенив вугейила абула. Язид вукӀана МугӀавиятил вац, Язид шагьидлъун вукӀуна, чӀван вукӀуна, Язид хун вукӀуна, МугӀавия бусурбабазул ханлъун вахъинелго ГӀумар асхӀабилго заманалда. Гьебмехалъ МугӀавиятица абула, Язидищ дила вачӀун вугев? Дос абула, гурела. Щивха вачӀун вугейила абула, дос дур вац вугела живела абунила. Вичче гьанивела абу. Виччан вачӀуна МугӀавиятиде аскӀове дов, гьебмехалъ МугӀавиятица абула, мун дир вацищила абу. Унела абула дос. Нилъер эбел-инсул, нилъер эбел-эмен данделъулеб кибехун бугейила абу. Ай, гьеле гьеб нилъер наследствоялъул нилъер эбел-эмен данделъулеб кибехун бугейила абу. Дедушкаяш, прадедушкаяш киб бугейила абу. Гьебмехалъ дос абула, Адам аварагасда вугела абу. Гьебмехалъ МугӀавиятица, радияллагьу гӀангьуяс, жиндирго бетӀералда кверги лъун абула, гьеб бугела дица щвезабичӀеб гӀагарлъи, дица щвезабизе бугела абу. Ай, додин дос абунаниги, гьеб гӀагарлъи дица щвезабизе бугела абуна МугӀавиятица, гьеб гӀагарлъи бугела абун дос гӀагарлъи лъазабиялдалъун. Гьелцинги асхӀабзабацаги, радияллагьу гӀангьумаца, гьеб гӀагарлъи щвезабулеб букӀана, кигӀан квеш нилъедехун дол цоял ругонаниги, кигӀан квеш дол цоял нилъеде кӀалъананиги, щайгуронани доб даран гурелъул, дов кӀалъанани дун кӀалъала абун гьединаб жо букӀунаро. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, щибаб хамис къоялъ щивав инсанасул гӀамал борхолела Аллагьасде аскӀове, гӀагарлъи къотӀизабурав чиясул къотӀизан, гьесул гӀамал хамис къоялъ эхеде борхоларо. Гьесул гӀамал къабулги гьаболаро, гьелъул жужахӀалъувеги она, алжаналдеги онаро, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абураб къагӀидалда. Гьединго гӀалимзабаца абула буго, кӀиго гӀагарав чи мисалалъе босун кӀалъачӀого чӀун ругонани, цоясде ракӀалде ккогеян абула буго, дун кӀудияв вугела, дов гьитӀинав дихъе вачӀине кколела абун. Ялъунани дов цоясда ракӀалда ккоге, дун гьитӀинав вуго, кӀудиясул гӀакълу цӀикӀкӀараб букӀине ккола, дов вачӀине ккола абун, гьединаб жо ракӀалде ккогеян абула буго. Щивас пикру гьабизе ккола, дун бусурманав чи вугела абун, аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, гьезул бищун лъикӀав вуго саламалдалъун жинца кӀалъазе байбихьарав. Гьелцингиги тӀоцебе кӀалъазе байбихьарав, гьев бищунго лъикӀавги вукӀуна. Гьелцингиги нилъеца гӀагарлъи тӀезабизе тезе бегьуларо, нилъедаго бажарараб жо гьелъиеги гьабизе ккола, хӀал кӀванагӀан гьелъие квер бакъизеги ккола нилъеца. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьединаб къагӀидалда гьелда гӀамал гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.